إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وخلقنا بأخلاقه الطاهرة وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته آمين. Masalah, jikalau menggayung seorang akan air atau benda yang cair daripada dua bejana, yalah, maka dibubuhnya tuh bahasa kita dibuatnya, ditumpahkannya, maka dibubuhnya ke dalam suatu tempat, maka didapatnya di dalamnya bangkai tikus, dan tiada diketahuinya adakah bangkai itu daripada bejana yang pertama atau daripada bejana yang kedua, maka hendaklah ia ijtihad pada menentukan yang demikian itu. Maka jika dizonkannya dengan ijtihadnya akan keadaan bangkai itu daripada bejana yang pertama dan adalah gayungan itu satu jua dan tiada dibasuhnya akan dia pada antara dua kali menggayung itu, niscaya dihukumkanlah dengan najis barang yang di dalam dua bejana itu. Ini masalah Jasidin. Andai kata orang mencibuk banyu, ini misal kayak sumur gorong-gorong nih kan betali, mencibuk banyu kada beli lihat, gayungnya ini dua buting, timbanya ini dua buting, disurungnya sabuting timba sabuting gayong nih kada mitihi berasih katimbanya nih kada kah sorong bak timbai ke dalam sumur kayak toko biasa tekum jaya kah bak jaya kah kadang luput tati lantang kada kulihan nya bila tati harap hanya kulihan mun tati lantang kada mau kulihan ya lah manggayong ya lah pak tati harap mah terbaliknya lalu kulihan angkat angkat yalah buat ke ember nih misalnya atau ke biskom ya, kalau buat ke biskom kada asa kada bagus ya kan misalnya kan gayungnya ini ada gayung sebutingnya pulang pinata bagus nih ambil pulang kada mitihi pulang napanang di dalam ember nang kedua nih gayung nang kedua timba nang kedua nih bersih kada tahu juga timba ya puk jalah angkat pulang banyunya tumpahkan pulang ke biskom tadi tuntung menumpahkan ke biskom tadi anggap ya kan yang pertama tuh gayungnya warna pink nang kedua warna hijau misalnya ya, kalau kada duanya kada dilihati sebelum menimbai ke dalam sumur bersih kada kah ada kata hicacak kada kah ada kah binatang kada kah bangkai nih tuntung membuat ke dalam biskom itihi yalah anu apa di gayung tadi ada impadal tikus nah sisa kucing makan ini kan kada dia bisakannya dia tinggal yalah anggap ya kah di gayung nang warna warna pink misalnya. Oh, berarti kan nyata nang di ember tuh kan kedua-duanya najis ya lah. Kedua-duanya najis. Atau misalnya dibedakannya. Jadi ini kan misal timba tuh dua. Sabuting warna pink, sabuting warna hijau. Waktu hendak menimbai ke dalam sumur kada beli lihat. Bersih kadakah? Dua ember, dua gayung tadi ditimbai ya pak.
Nang pertama pink nih kan gayongnya diangkat, banyunya dibuat kabiskum nang warna pink juga, mau supaya seragam jar. Begitu ya kak ada miskum warna hijau, aja kada bagus gini munnya nang mencibuk gayongnya warna pink, kada seragam kayaknya kada serasi. Supaya teratur nih kan ambil pulang ya kayak ember nang warna hijau nya dua nih kan misalnya dihiga sumur gorong-gorong nih ember gayongnya nih angkat ya kah timbay pulang ember nang warna hijau. Angkat buat kabiskom nang warna hijau. Yalah. Tuntong manggayong anda kai. Ja. Sekalinya apa? Ada di ember warna pink misalnya. Impada tikus. Berarti ember banyu nang ada di ember warna pink mutanaj najis karena gayungnya naman cibuk banajis. Nah yalah banajis. Atau yalah embernya sama, yalah embernya biskumnya sama nih kan, cuman pas menggayung nang pertama nih kan timbay warna pink nih, kada dilihat sebelumnya bersihkah kadakah, angkat angkat buat ke dalam biskum banyunya nih, ambil pulang gayung na warna hijau, timbay pulang ke dalam sumur, angkat pulang banyunya. Yalah. Pas sudah tuntung mengangkat ember na warna hijau ini, tihi ember atau gayung nang warna pink tadi. Ja, ada bangkai tikus. Misalnya nih kan di ember nang warna pink tadi. Berarti banyu nang dipsikum tadi hukumnya mutanaj jismun, andai kata nih kan nang di gayung hijau ini belum dibuat lagi, mun dibuat laberam berarti namutan najis ya kah, maka dihukum akan najis. Kau dipaham-paham itu, dipikirakan lain mun kada ingat. Nah mun kada ingat yalah kada ingat nih timbay gayung nang warna pink buat ke dalam biskom, anggap warna hirang nih kan, timbay pulang ember nang warna hijau buat pulang ke dalam biskom misalnya nih kan, tapi biskomnya belain, biskom nang warna kuning pulang nih, jadi ember nang warna pink buat dalam biskom warna hirang, ember nang warna hijau misalnya buat dalam biskom biskom nang warna kuning misalnya. Oh, kada salah. Ini yang kada kayak ini kisahnya. Sebab baca dulu. Dan jikalau menggayung seorang akan air atau benda yang cair daripada dua bejana, maka dibubuhnya ke dalam suatu tempat, maka didapatnya di dalamnya bangkai tikus, dan tiada diketahuinya adakah bangkai itu daripada bejana yang pertama atau daripada bejana yang kedua, maka hendaklah ia ijtihad pada menentukan yang demikian itu. Maka jika dizonkannya dengan ijtihadnya akan keadaan bangkai itu daripada bejana yang pertama, dan adakah gayungan itu satu jua, dan tiada dibasuhnya akan dia pada antara dua kali, menggayung itu niscaya dihukumkanlah dengan najis barang yang di dalam dua bejana itu. Oh ya kayak ini kisahnya leh. Ini gayungnya sebutingannya, cuman wadahnya nih dua buting leh, wadah biskumnya nih dua buting. Nah kayak itu ya kah, timbaynya nih kan gayung nih kan timba ke dalam sumur, buatnya ke dalam biskum nang sebuting. Misalnya kan nang dua nih kan pink, biskumnya awan hijau, dibuatnya nang pertama, timba nang pertama, gayungan nang pertama ke biskum nang warna pink, kemudian ditimbainya pulang ke dalam sumur. Yalah, mbahnya mengangkat timbayan yang kedua nih, taitihin nih kan ada timbul impadal tikus atau buntut tikus. Nah yalah, atau kepala tikus sisa makan kucing nih. Nah lalu ada bangkai tikus di ember ini, bekas tercibuk dalam sumur kah buntut tikusnya, atau memang di dalam timba nikah. Yalah, bingung nih kan, mun dasar dalam timba ini berarti banyu nang di biskom gayungan pertama tuh mun najis juga. Yalah, najis juga kalau
Biasa anak manggil. Jika diangkat sekali. Picik-piciknya. Jadi mon dasar ditimba tadi ada bangkai tikusnya, berarti gayungan yang pertama tadi najis ya lah. Tapi monnya kada ditimba tacibok di sumur, berarti gayungan pertama kan karena di banyu di sumur ini banyak, maka gayungan pertama tuh hukumnya kada mutan najis. Itu kalau kada mutan najis tuh. Selama baunya kada berubah, tetap bau banyu juga, rasa banyu juga, warnanya kada berubah juga, maka berarti gayungan pertama tuh kada mutan najis. Jadi kayak apa nih hukum makannya? Amun nang banyu nang di dalam biskum tadi jelas mutan najis. Nang jadi pertanyaan kan ya kah? Banyu di biskum hasil gayungan pertama tuh, hasil cipukan pertama tuh najis kah kada kah? Nah ini perlu dengan ijtihad. Yalah diijtihadkan. Bila hasil ijtihadnya setelah inya meminandui, mencium, merasai, maitihi warna banyu nang dibuatnya di biskom, hasil cipukan nang pertama tadi, hasil gayungan pertama tadi berubah, ini aja kayak bau lengot-lengot, bau bangkai, nah berarti hukumnya najis. Bila setelah ini ijtihad ternyata banyunya kada berubah, asal kada bau napa-napa aja, rasanya biasa aja, warnanya kayak banyu asal juga warnanya nih, maka dihukumakan suci. Suci. Ini misal nih kan, mun kada tabuat lagi, mun sudah talanjur tabuat, nah najis sabis kuman. Dan jika dizonkannya akan dia keadaan bangkai itu daripada bejana yang kedua, maka barang yang di dalam bejana yang kedua najislah. Ini misal mun dua bejana nih kan, cibuknya yang pertama buatnya ke dalam yalah wadah nang warna pink, cibuknya nang kedua buatnya yalah ke dalam wadah nang warna hirang, timbanya sebutingannya. Lalu setelah inya membuat ke dalam wadah nang ke dua, diandaknya embernya atau gayungnya tadi pasta itihi aja ada berikit impadal nih kan di pembawahan daripada biskom. Lalu inya nih kayak pajanya ini, apakah impadal nih dasar mulai asal cibukan pertama atau dari hasil cibukan yang kedua kah, ada di sumur ta gugur bakas timbayan kucing. Mun dasar berikit di biskom kan berarti kada dua banyu nang di biskom tadi hukumnya najis karena timbanya nang mutan najis. Tapi mun dari hasil cibukan yang kedua berarti kan banyu nang di biskom cibukan kedua nih aja nang mutan najis, sedangkan banyu di biskom cibukan pertama kada mutan najis. Nah lalu inya ragu-ragu apakah impadal tadi memang dasar berikit di gayung tadi, sebutingannya gayungnya nih timbanya, atau impadal tikus tadi dari hasil kulihan cibukan yang kedua. Karena bingung lalu inya disuruh berijtihad meminandui banyu nang di dua ember tadi. Di biskom nang pertama dipinandui, dicium, dilihati warnanya, pina kada apa-apa, pina biasa aja. Periksa di ember cibukan yang kedua, di ebiskom cibukan yang kedua, pina bemiar, dicium pina bau bangsat misalnya nih kan. Nah misalnya nih, ajeng ini ada kemungkinan, nah berarti jarnya ya kah secara ijtihad nih kan kayaknya impadal tikus ini bukan di biskomnya tapi di cibukan yang kedua. Nah berarti ya kah banyu di biskom pertama karena hasil ijtihadnya kada ubah napa-napa, ada kemungkinan ya kah bangkai tikus tadi atau impadal tikus tadi dari cibukan yang kedua. Berarti hasil dari cibukan pertama itu dihukumakan suci, sedangkan di cibukan yang kedua, di ember yang kedua itulah, di biskom yang kedua itulah yang dihukumakan mutanajis. Yalah. Mun ada bida, mun kada ada bida, yalah. Inya kada kau menentuakan, maka kedua-duanya dihukumakan najis, yalah.
bila inya dicibukan nang kedua kada membasuh napa-napa juga. Kada membasuh napa-napa juga nih. Nah, yalah. Cibuk nang pertama buat ke dalam biskom. Itu hendak manggayung nang kedua kada dibasuhnya, kada embernya, diitihinya kada juga. Maka itu keduanya dihukum makan najis. Tapi bila dicibuknya nang pertama, tuntung macibuk jaka dibuat dalam biskom, itu diitihinya embernya kada napa-napa, dibasuhnya misalnya nih kan, ditimbainya pulang. Gayung nang kedua nih, cibukan nang kedua dibuatnya ke biskom nang lain. Nah, di kedua nih kan sekalinya tuntung menggayung diitihi ada najis. Nah, ada kemungkinan ya kah? Kemungkinan besar kan nyata inya melihat nang pertama tadi gayungannya kada ada napa-napa, berarti hasil cibukan pertama suci, sedangkan hasil nang kedua itulah nang dihukum makan mutan najis. Karena inya di cibukan nang kedua tuh nang kada beitih misalnya nih kan. Kemudian dan jika dizonkannya akan dia daripada bejana yang pertama tetapi berbilang gayungan dan masing-masing tiap dari dua bejana itu dengan gayungan, atau ada gayung kedua bejana itu satu jua tetapi dibasuhnya akan dia antara dua kali penggayung itu, maka yang di dalam bejana yang pertama itulah yang najis, tiada yang kedua. Ini lain pulang kisahnya. Yalah, gayungnya sebutingannya, timba sagin mancibuk nih sebutingannya. Yalah, waktu memakai yang pertama kada beli lihat. Yalah, kada biiti-itih, kada diperiksanya ya kah gayungnya ini bersih kada kah? Langsung timbai ke dalam sumur, langsung timbai ke dalam sumur ya kah, dibuatnya ke dalam biskom. Yalah, tuntung membuat dalam biskom, yalah, diberesihinya gayung timba itu diberesihinya. Nah, kalau pina ada karak-karak apa seganya aja ya kah beresihinya, diberesihinya. Bah itu tutong diberesihinya pakai banyu nang mutlak nih, banyu nang bersih, bukan banyu hasil cibukan nang pertama tadi, kada banyu nang lain. Ditimbainya pulang ke dalam sumur, ditimbai pulang ke dalam sumur. Yalah, diangkatnya, dibuatnya ke biskum nang lain daripada biskum nang pertama. Yalah. Lalu setelahnya menggayung tadi, didapatinya di biskum cibukan nang pertama nih ada impada tikus karing atau bulat kasarahai. Nah kan jelas saja ya kah, jelas saja kan itu nang mutanajis ya lah. Sedangkan dari gayungan yang kedua itu kan karena diberesihi timbanya, jelas hukumnya suci. Andai kata nih kan impada tikus tadi kan kada dari dalam sumur tapi dalam gayung, kan sudah diberesihinya tadi sebelum mencibuk nang kedua. Yalah, berikit nih kan di dalam gayung nih kan ditimbainya ke dalam sumur, pas membuat ke dalam biskom pertama gugurnya ke dalam biskom. Tapi kan ini sebelum, berarti kan biskomnya mutanajis lo. Yalah. Dan banyu nang dicibukan pertama tuh hukumnya mutanajis juga karena gayungnya banajis. Tapi kan ini tadi sebelum menimba nang kedua, menggayung nang kedua, mencibuk nang kedua, diberesihinya ada loh timbanya. Nah lah, diangkatnya, dibuatnya pulang banyunya, banyu cibukan nang kedua nih di ember nang lain. Nah kan jelas berarti banyu nang dihukum makan mutanajis di gayungan nang pertama. Kenapa? Karena hasil gayungan nang kedua jelas dibasuhnya berdahulu. Jakanya di gayungan nang kedua tuh kali dibasuhnya, nah itu bisa keduanya dihukum makan mutanajis karena ada kemungkinan kan apa besi kita impada tadi berikitnya di gayung bukan di ember atau di biskom wadah banyu nang mahantai tadi, nang mahantai. Mudahan paham leh. Pinanganganga ada bermula. Kaidah bermula barang yang suatu yang asalnya suci. Nah, yalahnya memang dari hasil fikih, hasil ibadah nang apik ini akan menimbulkan rasa, menimbulkan ma'rifah nang kuat. Omong kosong ya ke orang mengaku bisian hakikat ma'rifah kena dengan Allah Ta'ala mun gawian pikihnya atas salah. Omong kosong ya lah.
omong kosong ya ke orang merasa mendapatkan rasa nang sempurna, mendapatkan rasa nang nyaman, yalah mun cara memakan makanannya kada pas, kada bujur, kada mungkin dapat rasa nang bujur. Omong kosong ya ke orang dapat hasil ibadah, yaitu ma'rifah nih kan, khusyuk, ma'rifah kepada Allah Ta'ala. Mun gawian ibadahnya tak salah di segi syariat, omong kosong. Yalah, orang makan sate aja kita wani mendustakan, mun cara makan satinya tak salah, nyaman bener di sate aja, hapuk-hapuk. Jurang naikkan makan apa? Bilahnya ka dagingnya aja, nang kujur panjang karas tebang nang aku makan aja, bilahnya jurang berarti. Nah kita wani mendustakan kada ada harapan merasanya, mun nyaka mun dagingnya dibuang, bilahnya nang dimakan, maulah dapat rasa sate kantut. Yalah. Pikihnya kada bujur, syariatnya kada bujur, mengaku dapat syariat hakikat nang bujur, ada harapan. Tu pandirnya warah aja. Pandir mah hakikat. Yalah. Babaju kaliwang salawar handap Allah Ta'ala ada harapan. Yalah. Ada harapan yalah. Ada orang nang bisian hakikat nang kuat, ma'rifah nang bujur-bujur hebat, itu adalah orang nang kuat mengamalkan syariat dengan adab-adabnya. Yalah. Kaidah bermula barang yang suatu yang asalnya suci, yang diyakinkan apabila dizonkan akan dia kena najis karena ghalib najasah pada seumpamanya, seperti kain orang yang minum arak satu, dan kain kanak-kanak dan dua, dan kain orang yang gila tiga, dan kain orang yang menyembelih binatang empat misal dah, dan orang yang dan seperti bejana dan kain segala kafir yang beragama dengan memakai najasah lima, seperti majusi negeri Hindi yang memakai mereka itu akan kami lembu. Lima misal adalah, dan seperti juh ini jenis keju yang masyhur memperbuat dia dengan lemak babi. Ini juh nih kayak model produk keju dari daerah mana kayak itu, nah aku kurang ingat juga daerah. Kenapa kan di kitab tuh ada keju tuh nang terkenal pasti membuat lemak babi. Dan seperti paluh binatang yang galib tujuh, yalah berlumur yang galib atau yang kebiasaannya. Galib itu bahasa Arab tapi di Melayu akan. Dan seperti paluh binatang yang kebiasaannya atau yang galib berlumur ia dengan najasah dan barang yang sebagainya. Nah banyak lagi di sini yang lainnya. Maka sekalian itu adalah dihukumkan akan dia dengan sucinya karena mengamalkan dengan asal yang zahir, yaitu sucinya. Yalah. Misal nih kan Jasidin, kita nih ragu-ragu baju nang dipakai orang nang mabuk, inya mabuk pakai arak itu kan memabukkan. Tiap-tiap nang memabukkan hukumnya najis. Kullu muskirin haramun. Yalah. Wa kullu muskirin najisun, kayak itu kah? Najisun. Tiap-tiap nang memabukkan tuh hukumnya najis, makanya dihukumkan haram meminum. Qaliluhu wa katsiruhu, banyak haram, sedikit pun haram. Karena apa? Karena sesuatu yang memabukkan tuh dihukumkan najis. Orang nang meminum arak, lalu pakaiannya kan kebiasaannya ngaran orang mabuk kadang taliolior, apalah segalanya macam-macam. Mereka kan kemungkinan besar nih kan secara zon, secara 75% kan ada kemungkinan bajunya tuh mutanajis karena liurnya. Atau kain kanak-kanak nang kada bisa bepadah lagi bakameh, kekanakan nang 2 tahun, setahun yalah, pina basah-basah yalah buritnya, kan ada kemungkinan kainnya tuh benajis.
Dan kain orang yang gila, orang gila memakai baju, memakai tapih. Nya kan kada tahu kayak apa pakameh nang bujur, bebarasih nang bujur. Kemungkinan besar nih kan 75% kita menyangka pakaiannya tuh mutanajis, kena najis. Dan kain orang yang menyembelih binatang. Orang menyembelih binatang kan kecil kemungkinan ada keperancingan darah. Yalah, kebanyakannya yalah pasti karena perancingan darah. Kada usah menyembelih kambing, sapi, unta, menyembelih ayam jagin biasa keperancingan. Menghendak ya kah nyata betapih putih begemis kesakakali sembelih ayam nak ketahuan dok. Kadakah perhatikan ya kah darah di gamis jarang bener ya kan nang kada karena perhatikannya tuh magin kawan nang tukang putih ini bisanya maakal hanya bibia tuntong ya kah kawan ikan menggantel lapasnya labar ya lah nang tukang sembelih sampai ke muha-muha berdarah. Namun kawan nang tukang putih ini kuat mengacak halar awan betisnya ya kah kepalanya dikacaknya juga. Jadi kan nya ayam tuh kada kau begegah guliatnya kada kau bekelapak itu ada harapan kada kena perancingannya. Kembali kepada kita jua nang memilihnya. Intinya istafti qalbak wa in aftauka. Bila kita hati hasa nyaman aja makan di rumah orang nang kafir pakai piring cangkirnya hati kada betaguran makan ja halal insya Allah. Halal aja insya Allah yalah. Bila rahatan kita disuruhi orang kafir makan di rumah orang kafir pakai piring cangkir bekas pakaiannya hati rasa betaguran. Nah jangan dimakan. Atau ya ke belum bakaut lagi nih. Nah, nyaman tuh kan basuh pang dulu sebelum mengaut nasinya. Basuh lu piring cangkirnya. Kalau pindah bekas muntungnya makan babi orang kafir tuh kan. Jadi basuh dulu 7 kali. Salah satunya bercampur dengan tanah ya lah. Nyatakan kita nyaman memakai piring cangkir orang kafir tadi. Kada betaguran lagi mun dibasuh sudah. Mungkin wah ini kan belum hayal-hayal apalagi belum terbayang-bayang lagi masalah kayak itu. Ada aja kayaknya ya kah? Kada menutup kemungkinan kan ikam tadiam singgah di kampung orang kafir. Mungkin lalakian ini kan memang panjang langkah, panjang wawasan, banyak pengalaman. Kada tentu ikam berdiam di kampung aja, kada tentu. Karena bisa rezeki ada di lain, di Pangkalambun kah di mana kah Palangkaraya kah Padang eten toh. Yalah. Ngaran ikan begawi di sana misalnya kada menutup kemungkinan. Aku ada bisian kemanakan anak kakak seabah. Ini tahu aja buan karamat nih. Adanya bapak Kastalani kan Uwe Syamsuri. Nah, itu kan lulusan Falma. Lulusan sanawiyah aja bang, kada lulusan aliyah tuh. Pesantren yalah wah ini begawi di bagian perbaikan sinyal Telkomsel. Jadi bila ada sinyal dari tower Telkomsel itu kan bermasalah, ini akan dikirim daripada perusahaan Telkomsel untuk memperbaikinya. Wah, berita selengkapnya. Padahalnya kada sekolah bagian teknisi sinyal, sekolah daraba jo bahari. Darabu al-kalamu huwal lafzul murakabul mufidu. Sekolah Palma. Kada lulus juga sanawiyah. Asalnya kelas 2 sanawiyah ampe begawi lagi. Asal mulanya nya begawi di bagian Telkomsel tuh tukang cabuti rumput. Ngaran orang kampung ngarannya akan cabut rumput tuli hayai pakai montong bisa. Karena babunyi banyak ya kan. Makanya kambing ya lah. Jadi ya, memang awal-awalnya nya begawi di bagian pembantu cabut rumputnya aja. Jadi kan tower Telkomsel itu kan kadang kan setengah tahun, kadang ya lah 3 bulan hanya dilihati, hanya bermasalah kan ada perbaikan apa segalanya. Jadi kan otomatis berumput kalau toh. Nya bagian cabut rumput aja. Ngaran orang lulusan pesantren malah bisa bagi sinyal. Mau di dalam hibak Jepang sinyal. Dalam salawar ya lah. Cabuti rumput kan, tapi kan karena orang kampung lihat yang cabut rumput. Satu matanya tuntong cabuti. Siapa dah area tower tuh kan. Tuntong, jadi tuntongnya yang cabuti rumput itu kawan membaiki alat-alat mengganti-ganti alat-alat nang mati apa segalanya di tower Telkomsel nih kan.
Akhirnya bisa karena langsung praktek sambil bepandiran sambil bertakun, ini napa ngarannya. Ini misalnya nih tinggal ini apa misalnya ini misalnya nih panel apa kata, nah ini panel apa ini misalnya IC-nya ini jaga jam halih basi lah kira-kira yuk. Ini misalnya apakah punya alat-alatnya kan betakun ngarannya kan langsung praktek langsung melihat, akhirnya bisa sampai dapat sertifikat daripada perusahaan Telkomsel. Wah ini kada ya jadi bagian cabut rumput lagi, bagian perbaikannya langsung dapat ijazahnya, langsung dapat sertifikatnya, ahli membaiki sinyal Telkomsel, padahal lulusan pesantren. Rancak jarnya ulun mangai jarnya yalah atas singgah yalah di kampung orang kafir. Jadi jarnya ngaran hati bataguran ulun kada hendak singgah di warung orang kafir tuh memakai piring cangkir orang kafir. Jadi ulun milih nukar nasi bungkus manukar banyu kemasan karena hati bataguran dia jako bagus saya jako ulun giri kalau pina memakai piring nang di warung orang kafir tuh kalau pina piringnya bekas daging babi, bekas jelatan anjing, jadi ambil ampek aja. Mana ya kan? Berarti menghukum makan dengan zon, maka dihukum makan piring cangkir orang kafir itu dihukum makan mutanajis karena memang galibnya kebanyakannya orang kafir tuh inya memakan babi, iyalah. Nah, karena memang makanannya. Ada kita kada makan babi. Iyalah. Jadi hukumnya kita juga yang menentukan. Bila kita menghukumkan dengan sangkaan, maka dihukum makan najis. Bila kita menghukumkan piring cangkir orang kafir itu dengan asal, karena zahirnya suci aja, baik-baik saja. Kadada nyata kita melihat jaka bekasnya membuat daging babi di situ, maka dihukum makan suci. Al aslu baka'u makan ala makan. Terus mana lagi? Mudahan paham berataan lima sya'allah lampayan. Kasih sayangnya sidin ya kawan kita meninggali hukum, malah jadi kita bukan hanya orang nang di masa sidin nang dilajari sidin, bahkan kita pun nang sudah beratus tahun nang ini yalah dapat juga barakah sidin. Mudahan kita terkumpul di dunia membaca kitab sidin, mudahan kita terkumpul juga karena ada masanya awan sidin yalah di surga nih kayaknya. Bahkan mudahan juga kita terkumpul awan sidin ya di mimpi barang dulu kayaknya mudahan. Yalah andai kata kada kawaya qadzatan di mimpi barang barakah rancak berkumpul sidin, rancak manguya membaca kitab sidin, kayaknya mungkin ada kalanya ada kayaknya ya masanya kita dapat anugerah Allah Ta'ala tamimpi orang-orang nang saleh, di antaranya tamimpi pengarang ini kitab yaitu Syekh Muhammad Al-Asad Al-Banjari. Ya kan mudahan nih kan Allah Ta'ala mudahkan. Ini memang cita-citanya orang nabi iman, mimpi itu nang bagus-bagus, mimpi ulama, mimpi orang-orang nang saleh, mimpi berdapat wali-wali Allah Ta'ala. Akhirnya ya kan mimpi berdapat nabi itu memang cita-citanya orang nang saleh, bisyarah dalam mimpi. Cuman kenapa jadi wahini itu mimpi kada kakaruannya kita juga nang salah, karena masih banyak lagi hijab nang menghalang antara kita dengan mereka. Karena orang-orang nang badasih itu jar guru inya kedahakun mendapati orang nang rigat. Mungkin kita nih rigat. Lalu kita mimpi itu kada mau tak kumpul orang-orang nang saleh, kada mau tak dapat orang-orang nang saleh di mimpi karena kita rigat lagi. Kada mau ya kan mimpi wali Allah Ta'ala, kada mau mimpi sahabat Nabi, apalagi mimpi Nabi. Kenapa? Karena kita juga nang rigat. Makanan kada apik, mata kada dijaga, muntung ya kada betata, macam-macam. Lalu kebanyakan hijab, lalu kada mau tak kumpul. Tapi mudahan ya barakah kita berkumpul, Allah Ta'ala sucikan dosa kita, Allah Ta'ala hapus ya kah hijab-hijab antara kita dengan mereka. Mudahan kayaknya ada masanya kita kawat terkumpul awan bubuhan orang-orang nang saleh ni minimal di mimpi lo kayaknya. Minimal di mimpi. Ya kah lewat beramal, mengamalkan ilmu, belajar ilmu. Yalah. Allah Ta'ala hapus kayaknya tunggal di kita dosa kita, hijab-hijabnya Allah Ta'ala hilangkan. Ada masanya kayaknya kita tak kumpul. Amin ya rabbal alamin. Yang menjar Abdul Al-Hadar jaka asallahu rabbi, apa tuh dalam syair tuh, asallahu yashfi, asallahu yashfi ghalidhal qulub. Mudahan Allah Ta'ala yang akan menyembuhkan
kekerasan, kerigatan yang ada di hati-hati kita. Lalu setelah Allah Ta'ala membersihi sesuatu yang rigat di hati kita, yang menghalang di hati kita, lalu ya imbahnya bukti Allah Ta'ala membersihi apa yang rigat di hati kita, Allah Ta'ala buangkan hijab-hijab di hati kita, ujungnya biwaslil habaib wa fakil quyud. Nah ya karena dibersihi hati, karena dihilangkan hijab, lalu kawat dapat biwaslil habaib, dengan dapat orang-orang yang kita cintai, pengarang-pengarang kitab, wali-wali Allah Ta'ala, sahabat-sahabat Nabi, akhirnya berdapat Nabi di mimpi nih. Biwaslil habaib wa fakil quyud, dengan kawa bertemuan orang-orang yang kita cintai, orang-orang yang kita rinduakan, orang-orang yang saleh nih, dan Allah Ta'ala lepaskan, Allah Ta'ala hilangkan nang tapuntal-puntal nang mahijab di hati kita tuh ya kah. Dan kita terus meminta kada henti-hentinya, kada putus asa minta dengan Allah Ta'ala, karena kita yakin pang Allah Ta'ala maha mengabulkan doa hambanya. Kita yakin pang Allah Ta'ala maha pemurah, Allah Ta'ala maha kuasa. Walaupun kita nirigat, kita yakin Allah Ta'ala ya kah kuasa mampuni kita dan menjelurakan sebab-sebabnya. Ya nang sambungannya tuh farabbi karimun rahimun wadud. Hujar. Apa sambungannya? Farabbi karimun rahimun wadud. Ala mayyasha lil maram. Apa sambungannya? Farabbi karimun rahimun wadud yajudu ala man yasha fil maram. Allah Ta'ala akan bermurah, Allah Ta'ala akan bermurah hati, Allah Ta'ala akan mengabulkan ya atas orang yang ia kehendaki dalam cita-citanya. Nah ya bila Allah Ta'ala bermurah hati, Allah Ta'ala akan mengabulkan, maka apa yang kita cita-cita akan Allah Ta'ala akan kabulkan. Amin ya rabbal alamin. Ya mudahan ini kan cita-cita kita tak kumpul datuk kelampayan baca kitab ini, karena mudahan tak kumpul sidin juga, minimal di mimpi barang dulu, atau ya minimal karena di akhir umur kita berdapat sidin. Amin ya rabbal alamin. Nah mana tadi? Nah, parak teng-teng tadi. Kata Syekhul Islam di dalam Syarah Raud, bermula tempat mengamalkan dengan asal itu apabila bersandar ghalib dzan. Nah, bersandar ghalib atau kebiasaan dzan akan najasah itu pada ghalib najasah seumpamanya. Nah, ya artinya bila menghukumkan dengan kebiasaan, ujar Imam Nawawi dalam Syarah Raudah, yalah maka dihukumkan benda tersebut, pakaian tersebut, piring cangkir tersebut karena menghukumkan dengan kebiasaan. Ampun orang kafir pang, pakaian orang nang gila pang, pakaian orang nang menyembelih binatang pang, pakaian kekanakan pang, kain nang dipakai orang nang mabuk pang, yalah maka dihukumkan najis karena inya menghukumkan dengan ghalib kebiasaan. Apabila menghukumkan dengan asal maka hukumnya suci. Adapun jika tiada bersandar ia kepada yang demikian itu, bersandar ia kepada sebab yang mu'in seperti ghalib dzan kita akan najis, umpama bacaannya umpama air dengan kabar orang yang adil dan barang yang sebagainya, maka tiadalah diamalkan dengan asal, hanya diamalkan dengan ghalib dzan jua. Nah, itu kan kayak misal nang di sebelumnya semalam masalah banyu lah, atau ya kan masalah nang kayak tadi juga bisa juga kayak pakaian orang nang kekanakan, misalnya pakaian nang dipakai atau kedudukan nang diduduki kekanakan, atau pakaian orang nang gila
Lalu ada nama Mahabari, itu aja pakainya tadi bekas dipakai orang nang gila. Tapi aku melihat ya kayaknya hanya memakai hak, kada dia apa-apainya lagi, dikamihinya lagi, itu berarti suci aja. Nah, maka dihukumkan dengan nang zan, dihukumkan dengan nang zan nih. Habarna orang adil tadi dipakai bahasa kita karena suci, menyamahabarkan suci. Ada kayak apa tadi? Seperti ghalib zon kita akan najis umpama air dengan kabar orang yang adil. Nah, ini orang adil memadahkan air itu najis jadi orangnya terpercaya. Dan barang yang sebagainya maka tiadalah diamalkan dengan asal. Kadang boleh kita mengamalkan dengan asal, memang asal banyu itu suci. Tapi orang nang adil ada mahabarakan itu banyu bekas keperancingan najis, maka kita jangan memakai asal. Ya kah? Hanya diamalkan dengan ghalib dan ghalib zan jua, karena kan ada nang madahakan orang nang terpercaya air itu muntah najis, maka kita memakai zan tadi 75% kan karena ini banyu dipadahkan muntah najis, karena dikhabarkan orang nang adil maka kita kada boleh mengambil asal, maka kita hukumkan banyu tadi najis. Bermula kaidah yang demikian itu tersebut di dalam Fathul Jawad, di dalam Raud, seyugianya diselidiki. Nah, itu mungkin sebuting aja diselidikinya. Seyugianya diselidiki dan dimahirkan karena banyak furuknya dan banyak faidahnya. Yalah. Artinya hukum-hukum yang di atas tadi itu intinya dengan beberapa kali kejadian juga dan keadaannya. Dikira-kira ya bahasa kita. Dan makruh memakai bejana segala bejana orang kafir, segala bejana kafir. Dan demikian lagi tiap-tiap bejana yang diihtimalkan, yang dimungkinkan bahasa kita najis atas hampir dimakruhkan memakai dia dahulu daripada membasuhnya. Jadi piring cangkir wadah-wadah orang kafir, walaupun kita menghukumkan dengan asalnya dan zahirnya memang suci dan asalnya memang suci, maka dihukumkan suci. Cuman tetapi hukum memakainya hukumnya makruh, walaupun kita mengambil asal suci nih, tetap ya kah memakainya hukumnya makruh. Yalah, bila kada dibasuh sebelumnya. Lain kan munnya piring cangkir tadi, piring cangkir orang kafir tadi nyata-nyata puga. Pas kita datang ke rumahnya, lalu inya nelpon nih kan COD. Ini kan zaman COD. Catnya COD, artinya kirimnya aku piring selusin, cangkir selusin, cangkir puga, piring puga. Soalnya ya kan nih ada kawanku setanah air nih kan, kawanku dari orang agama Islam bilang ke rumahku ujarnya, dikirimi orang, kita melihat langsung bagian COD-nya kan, ya bagian apa tuh ngarannya, kurir kah pak, bagian kurirnya ya kak antar nih kan, bungkus masih. Waktu kita hendak makan dibuka akannya, berarti kan piring puga nih cangkir puga. Nah itu kan kada ragu-ragu lagi, kada hukum makruh kita memakai piring cangkir orang kafir, tapi nang jelas-jelas puga. Ini kan kisahnya ya ke piring cangkir nang sudah bekas dipakai orang kafir. Bila kita menghukumkan dengan asal maka hukumnya suci, karena kita kada melihat langsung inya bakas membuati daging babi, karena kita kada melihat langsung inya bakas akan memberi makani dengan piring tadi dengan kepada anjing. Yalah, maka dihukumkan suci aja bila kita menghukumkan dengan asal. Bila kita menghukumkan dengan zon, dengan sangkaan, dengan kebiasaan, kebanyakannya piring cangkir orang anjing aja ya, kalau orang kafir tuh yalah apa karena najis mughaladzah, maka dihukumkanlah karena kita menghukumkan dengan zon, sangkaan, kebiasaan, maka piring cangkir orang kafir itu dihukumkan najis. Ya, kembali lagi tadi, andai kata kita mengambil asal, walaupun piring cangkir nang bakas dipakai orang kafir itu ya kah dihukumkan suci, mengambil asal nih dan memang zahirnya suci, tetap hukum memakainya makruh bila kada dibasuh sebelumnya. Jadi bila hendak ya kau memakai piring cangkir orang kafir tuh, walaupun kita menghukumkan dengan suci, tapi bila hendak jangan betaguran lagi, basuh dahulu sebelum memakai.
basuh 7 kali, salah satunya bercampur dengan campuran tanah, yalah, supaya jangan betaguran lagi. Intinya ya kak, supaya jangan betaguran lagi. Nya memang bagus apik jua pang, bagus apik jua pang ya kak. Bila apik dihukum, apalagi hukum fikih nya biasa dasar mangaramat juga matinya. Nah ya kak, dasar mangaramat juga. Walaupun kan hukumnya boleh aja kita mengamalkan dengan asal, cuman bagus apik juga, yalah bagus apik juga. Nyata kada betaguran hati, nyata kada betaguran hati. Kau tuh ya kak, ada yang membolehkan, ada yang mengharamkan. Yalah, mun kawaha jangan digawe, karena al khuruju minal khilafi mustahabbun, keluar daripada hukum yang diperselisihkan tuh hukumnya boleh. Mun kawaha seorang kada tagawi ya kak jangan digawe. Jaka satu gawian tuh ya kak ada nang mahramakan, ada nang membolehkan, kita jangan menggawe. Yalah, mun kawaha jangan menggawe walaupun ada nang membolehkan. Yalah, amunnya kita menggawe kan manceleng nang mahramakan, mencakap bahasa kita nih kan. Amunnya nang membolehkan kada masalah pang. Bila kita kada menggawe, nang membolehkan kada sarik, nang mahramakan kada menceleng. Nah kayak itu tuh kan jaka bahasa kita nih. Jadi kan ambil jalan nang aman aja. Jaka hukum tuh kan beda pendapat, kita ambil nang kuat, kita ambil nang apik, kita mudahan kau mamalakan leh. Jaka beruku tuh kan, jaka ada nang maharamakan, ada nang memakruhakan, yalah, ada nang maharamakan, ada nang memakruhakan, ada nang membolehkan. Kayak apa jalan nang amannya? Jangan beruku. Magin ikam nih jaka duit minta, nambah apa juga beruku, yalah. Andai kata duit cari seorang gin, mau seorang tuh kada bisa berokok, iseng-iseng berokok jual lah kada usah gin. Bahan okor gula batu aja gin, nyata manis bakucupan. Nah, kada mau berokok ya lah. Cuman melihat kita melihat orang berokok jangan disalahkan, langsung mengeluarkan dalilnya. Antab biru min baulis syaitan dia kah, kenapa berokok? Kamu tahu lah dalil tersebut dalam kitab Bughyatul Mustarsidin. Tembakau itu asal tumbuh pohonnya dari bekas kamihnya hantu, bekas kamihnya syaitan. Wah dah muha nyawa dosa yalah. Bila kita melihat orang, latakannya aja orang sagin saurang, ambil nang apik. Mun orang nang berokok kita jangan mana gur, kan ada aja panang bulihakan. Mau hukum makan apik tuh sagin saurang. Mun sagin orang selama ada haja kaunya kada perlu dihual, kada perlu dipermasalahkan. Selama gain orang tu ada haja nang membolehkan, selama ya ke pekerjaan orang tu ada haja nang membolehkan, walaupun nang dhaif kita jangan mahuwale. Hargailah perbedaan. Cuman bagi kita bagusnya tuh ambil nang apik. Ini kadang tak paling sagin seorang nang lamah, sagin orang nang apik, orang dikarasi seorang menggawi, bah dah ya kah sakit barangnya. Ada orang ya kah, mun andai kata seorang tapak saja menggawi berdiam-diam aja, jangan benampak-nampakan karena mau luakan ya lah. Nah, kita mudahan kau amalkan nih, mudahan barakah manfaat dunia akhirat. Alatilkan niat walikulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa khalliqna bi akhlaqihi thahirah wa ala alihi washabihi wa sallim. Walhamdulillahirabbil alamin. Nah, para masukan dah.